Kum aniu zat hei, mei tuang kandih khou lungc rap. Manipur kandih hei thow tuang kandih cho twna sa bi ganv khou, thow tuang right nai cho twna sa bi ganv khou, nang aniu tuang right nai dai, Ruangmei tuang right nai dai, Zeliangrongmei tuang right nai dai, mei kandih thow tuang kandih cho twmei hei sei gang bammei guay rui na aniu thei sui nthei kage nai. Aniu lungc bammei hei meic kairung kandih khou aniu tuang Ruangmei jati hei gangna rungh tuang ni, akai kandih khou zat baihmei gangna rungh tuang cho samei aniu thei min khang kage nai. Karam thu, mei thay mak ge tei nang aniu bam bammei hei kairuang akhat khou gin gangmeipu rui na, lat rui sa nimei chu nai sa ngam mak. How tu how, simei ni how, gaymei ni how, katiulou nimei kanei, hiamlou nimei kanei, azu how sina, kakhou katuang thauna ta mak tuang, tu zaeng rui mak tuang. Kairuang tuang indigenous na makmei kairuang lungc khou, kairuang, mei tuang kairuang ta katuang zat cham bam sin thu, sa ngam makmei, sa pat ngam makmei tu kumna bammei zat taw ka aniu zat hei bam cho e. Manipur kandih hei thow tuang kandih cho? Manipur hei thow tuang state cho? Thow rui kasiamh thaumei tuang state cho? Thow rui kasiamh thaumei kandih cho twmei nang aniu sei guang bammei tuang church tuang leader kaguay, pastor aniu tu chakhwang swmei mpeyna nai the, gang bammei guay hei mpeyna importance the ning the, asei gang bammei tuang church tuang representative asei dungc bammei guay rui na mei tuang rammei thaymei ni tei aniu Zeliangrongmei khou, Ruangmei khou, community khou, mei hei future khou lungc keyna arau lungc guang dat nimei, lairik issue thaymei guay, ta aniu hei tow hei na guay, hei guay khang hei future khang mpeyna nai puni khou zaeng khou ai mei salou ni tuang e. Mei tuang kandih hei meic baihmei tuang ramh mak ge. Aniu kandih e, Manipur hei. Aniu rui kasiamh thaumei, aniu rui bam bammei kasiamh thaumei. Nang aniu rui kakhat ni, mei tu taimei kandih diki, taimei rui na sw bammei tuang diki, aniu mei tu taimei tuang responsible diki, aniu rey pat tuang, aniu rui aniu tuang right hei tiimhan key tuang aniu rui. Mei tuang aniu tuang right hei thow rui na tiimhan tuang, meic baihmei rui ramh mak ge na. Aniu rui ni si. Manipur hei taimei tuang kumna aniu tii patlou e na. Ai rui samei khat nai, aniu nangniw ningtow bam ni. Kaganv khat khou 1997 khou ceasefire gaeng khou tei ni. Aniu guay chin chin kaidai gaeng bammei guay hei kakhang kakhang pheyduam puanna pak tamei ganv khat ariu khou tuang e. Mei sa bammei khou ba thu ai aniu atuang topic khou tei gang cha khang e. Tabui zaeng kamei a sa tuang. Aniu tuang kandih e samei hei, taimei tuang gay kamei, literature heimei nai the, scholar sw nai the, literature khou mpeyna kawmei jati the, art and culture khou tabui tabui khou thaymei zang khou tangmei azuh nai the. Mei nunc khou aniu rui sa tuang e, mei ganv khou ta ceasefire patmei ganv khou ta. Manipur khou hei, Manipur hei thow tuang cho. Mei ganv khou ta aniu pingna taimei thau bang the, aniu ta ping, aniu pingna mpeyna sw kan e. Mei ganv khou ta hei MDU hall khou, khatni Khuman Lampak khou 50,000, 60,000 gangna kaliumei tuang meeting khou ai sa, ai khat lat kan khat naimei sa rom e mei. Taw gang bammei kaguay hei, ai point kanei sa kan e khou ta. Taw gang bammei, ai hei taimei zuk gang mei gang tei arana di ning e, 50, 60,000 gam khou tei, Nagamei pang khou arana, tribalmei pang khou arana kazauh e na khou tei ai main speaker khat ni sw e, atila ti sa e. Ai rui question khatna than e, sei hei, Manipur hei thow tuang kandih cho, aniu rui ning e, ai rui ning e, Zeliangrongmei tuang right nai. Zeliangrongmei kandih e, taimei rana tuang kandih ram mak ge, taimei rana Manipur tuang kandih e claim sw tei, aniu Zeliangrongmei Ruangmei ni, aniu zat, aniu lung state de, aniu tuang kandih e claim sw ganv khou thow rui na mei kurap mak ge samei, taw gang bammei zumei sa ngam bo. Kan sa ngam e, chum de sa. Tu yang chumhmei sa tuang swna. Aniu khou lungc thau tin si. Aniu khou lungc thau tina. Taimei gang ai sa ni, taimei gang lungc rey ni, Akai luangmei, kabuimei gang lung lei bo samei, thow sa ngam bo sa twna. Kaniw sa ngam mak ge khat thaymei zuk gang e, scholar zuk gang e, sa ngam mak ge na. Sa ngam makmei kaba thu, nang aniu tuang right nai e, aniu tuang kandih e sa tuang e. Mei hei sa gang tuang e. Hei rui khat the. Kanei swmei khou rui na, aniu zat hei, Zeliangrongmei tuang Christian society, Christian gang mak khou, kha rui ni tina sa kan the. India khou na rap makna, Manipur khou, international khou, national level khou, zauc khou. Oja Joykumar rui na kha tina kin sarou kan e. Aniu hei, theidau tuang zauc puni, aniu zat hei Ravguangc le, nariangmei jati. Aniu tuang pupouc tuang luali rav gang khou ni, pupouc tuang rey khou tuang rav gangmei aniu rui na, thei gangmei ni Ravguangc le, hei di kamna namei zat le na. Ravguangc le ni zianliangmei zat le aniu rai na. Aniu tuang contribution thay khou na. Aniu taw khou hei Taiphai area khou bammei, Zeliangrongmei nunc guay hei, aniu tuang contribution thaymei khe na. Zauc, aniu zat khou kandihmei khang sacrifice swmei. Hei pei kha samei Jadonang, Rani Gaidinliu tei kha sa tow kha khalou e. Heimei sa bammei tuang hei, tabui swna Jadonang i thow cho, Rani Gaidinliu thow cho, aniu kabuimei, akai luangmei, Zeliangrongmei, kamei ru khatni marangmei pu. Heimei hei, aniu zat le na. Mei rui katuang contribution chu swlou bo. Kandih khang, Manipur ramei dui, India khang contribution swloumei zat. Meic kairam jati rui na, kau ta siammei, tai sangbauhmei, mei rui na, aniu zat thu mei thu freedom fighter de, mei thu aniu tuang freedom fighter de, twna demand sw. Aniu zat thu demand sw tu mak ni, automatically, kandihmei khang sacrifice swna lungc bammei Jadonang tei thow rui na freedom fighter e na aniu tei recognition sw na Government India khou nai mak khe. Apei Rani tei kumlou nai mak khe. Amna Apei Rani khang tei, jahaz kasiamh nai bo. Government rui thayna sw bam de. Rani zanc khou stamp tuang swlou khang swlou bam de. Aniu demand sw bo nai mak khe. Pheisa khou kasiamhlou bam de, kasiamh mak, nai mak khe. Tabui zaeng khou nai mak sin tii bam tuang. Aniu zat hei India tuang freedom fighter, India tuang freedom gang khang khou hei contribution daihna tiimei aniu zat rui na. Heimei tei taw asei gang bammei aniu guay society rui, community rui na chakhwang sw dai. Christian society rui chakhwang sw dai. Christian society rui na mei hei aniu, Jadonang samei, Rani samei, aniu tuang zat le, aniu tuang leader le, aniu, freedom fighters bammei, aniu tuang community e twmei ga khat sa nimei ne. Tabui zaeng khou rui. Mei tuang hei ai taw sa bammei thu, aniu tuang Christian sw tei khou aniu tuang leader guay mu pui ta tuang. Aniu tuang zat rui na kandih khang sacrifice swmei guay hei aniu mu pui ta tuang. Ganlou pui ta cho. Rani Gaidinliu hei aniu ganlou khou tuang. Jadonang hei aniu tuang zat ra mak ge, ganlou tuang, aniu Christian sw pui zat khou rui mei ganlou ru khou tuang. Ravchap rui khat de. Ravchap thu kamei kamei kahaw mak khou de. Ti thu leader thu khatna de. Leader sam thu khatna de na. Mei khou thow zat, aniu zat. Mei asei ai mei sa bam kaba thu, nangniw thu, aniu tuang Christian tuang missionary guay thu, la kapiu tei kandihmei guay how e, aniu tuang society rui, aniu tuang community rui, Zeliangrong community rui, specially Ruangmei community rui. Rav taanv taanvmei guay tei chakhwang chariu sw e. Rav taanv taanvmei thu khuaymei sa zat mak ge. Rav taanv taanvmei thu chumhmei sa e. Community guay rui na ni piu e. Church khou lat sa bammei evangelist nunc guay, missionary nunc guay, pastor, deacon guay, lat piu e, mei nunc rui samei thu khuaymei sa zat zat mak ge na. Mei zaeng e, sa bammei kaba thu, nangniw rui sa ba ganv khou kandih kasiamh thaunamei chang hei 100 khou 100 nai na. Christian tuang taw worker nunc gang sei gang dungmei kaguay, Christian tuang ravchap tatmei guay rui, rav taanv tatmei guay na kandih lat sa ba ganv khou kandihmei rui piu e na. Nang aniw rui sa tei, politics tuang de, Ha, mei tu ruina thu, ha, politics, politics amei tu chu thay tuang mak ge tiki thu, politics lat lei sai na. Pastor deacon sai thu, mei ti thu, chumh bam nuh e, khuaymei sa ti chumh bam nuh e. Tu zaeng khou rui, hei kung khou rui, nangniw rui sai ta, kandih ra sai ta, piu puni na. Kumna, mei tuang contribution, nangniw rui na kin, mei tuang hei, tau, zauc khou, aniu tuang society, kong saimei, taimei, taimei community rui na, sw e. Aniu zat hei, freedom fighter de tei demand sw bammei zat hei, kung saimei taimei na. Government of India hei thay rau ma. Nei bam tuang. Freedom fighter khou nei nuh ni cho. Katuang contribution makmei rui na nei nuh swna. Katuang contribution nai ti khou rui na, kandihmei rui na chakhwang sw tuang di si. Kandihmei rui na, o, katuang contribution, Zeliangrong samei, Luangmei community khou, Jadonang Rani gay tilou. Kandihmei khang talou du e, kandihmei khang sacrifice lou du e, Britishmei rui na, gangmei gang khou, British tei khangmei khou kazauhlou du e, India independent heimei khou kazauhlou du e, twna, thayna, chakhwang swmei tei rui na, katuang contribution nai twna na. Contribution makmei na rui na, akhang freedom fighter ti o. Ha, khat tu, aniu how ni, how mak ni, aniu kazauh, kazauh ni. Tau kaumei nunc thu, kaganv, kaganv khou, gang khat tei, freedom fighter khat, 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 khat kumna, tau sai, kum tu Government of India rui na, national level khou, state level khou, kaniw khat freedom fighter mai. Kaniw thu nai bam nuh e ke, mai na. Hei mei hei, mei hei tu sw biang khou, aniu zat kum ni, aniu zat ti hei la le ziammei zat le twmei hei. Ravguangc le ziammei zat le, kandih khang sing, sing, nang aniu rui kaganv rui pat ngam mak bam si thu, tau ni pat ngam mak bam si thu, nang aniu khang rui, aniu tei, thei future khang gay kadiu khang rui na, aniu zat tei gay kadiu khang rui na, ravchapmei ta chui ni ta bam kadiu khang, kandihmei ta ni tan chui ni ta bam kadiu khang, twmei kahu khou, aniu khang tiilou bammei na. Khat ra samei pu ta how the. Manipur kasiam tangmei ganv khou, kage naimei kaguayna khou, kha Kabuimei, Luangmei zat kazauh gang e twmei ta. Heimei rui dinhmei thu. Kumna mei kandih hei, Manipur kandih hei, akai tuang e twmei aniu laa khou e. Lamei ti thu, nang aniu hei meic kai ram kumna, lat khat sa pa de, taimei de, taimei, kanu anu thau ramei, anu kathau thay makmei ta tu. Akai kaikhun, ai le kasiam, apu le apou le kasiamhlou dumei kai khou ai bammei tei, mei tei, akai le kasiam, apu apou le kasiam thaumei, kai e, atuang right nai e, atuang akai e, akai honour ta ai e samei, ning e na si. Mei khang rui e tau sei e. Ai, aniu ravchaptatmei nunc tei, mei khou, thaymei, sa tuang rammei, thay bammei nunc tei, thauna naina, thap ta the, aniu, thayna, aniu hei, lungc bammei tei, mei re, mei zat baihmei re, khou, aniu compare sw ngam pung ning e. Aniu tuang society zauc tiu, aniu tuang society khou tui sw bo. Christian, Tangkhulmei rui Christian sw rei de sa the. Christian sw the, Kongsaimei sw the, nang aniu king gang the. Christian tuang missionary pang khou zauc di tuang, nau kai pra ram mak ge, ai chumna sam pra de. Tangkhulmei tuang evangelist, pastor, missionary, ganv thumh gang khou. Kaumei tuang missionary, pastor, evangelist, ganv thumh gang khou. Akai Luangmei tuang evangelist, pastor, akhat gang khou, ganv thumh gang khou. Kummei ganv khou tei, nang tuang zat tuang, akumh, sw guang tuang cho, nangniw tuang contribution twbi nai bo ram bo sa khang khou, meic kai ram zat ti tu sa than thiak tei thiak puni na. Aniu zay na tang num puni na. Sa ngam mak tuang, tu zaeng khou rui. Ravchap tat lang tuang. Ravchap tat lang khou rui na aniu tuang society tuang, aniu tuang community tuang, jati tuang lam khat thaymei khe na. Example, nang ti gay khang tau latest. Ta NPF, kanu tu blame sw rammei de. NPF tuang khou, candidate swmei Timothy Zimik. Latest di de. Kamei ding bammei party tuang Naga People Front. Kamei thu Nagamei. Kamei khou politics huna ding the, as officer kha sw gang ding the. Kumna GPRL rui na Nagamei tuang lam sa ta khang parliament khou. Kamei kage nai the, kamei matik saimei the twna kamei ta kau patlou the. Tiki thu, press ruina kakhou thanmei ganv khou thu, Nagamei tuang lam khat thay mak khe ne. MPF tuang lam ni thay mak, Nagamei tuang lam thay mak, daw ra ngam mak the si, hei tu kumna ni si. Kumna aniu thay bam tei, kumna aniu tuang khou hei, aniu tuang society khat kan aimei taw hei, aniu Christian tuang missionary nunc guay khou, evangelist nunc guay khou, sei gang bammei guay khou, ai kadai sw salou nimei thu, aniu zat hei, Christian swna bammei aniu tuang community luakmei zat hei nai kho tw ti thu, Christian sw twna aniu zat nai khang ram mak ge. Aniu Christian na sw bam twna aniu zat nai na, zat akhat nai khang tabui kage nai bo. Heipu heipou ruina lungc guangmei tuang zat hei aniu luangmei zat sw guang the, kabuimei zat sw guang the. Tiki Christian sw khou ruina mei tuang zat hei maan kei kanimei tei, tingkum 500 tang thu maan puni kum bammei na, aniu zat hei. Tabui zaeng khou rui Christian thu laa chap de, tiki thu asei ai salou nimei thu, aniu tuang zat hei, luakmei zat, aniu tuang chapliak, custom, tradition, heimei hei, aniu ruina taw hei ganv pat bammei hei nuh mak ge na. Mei ganv pat ni tei aniu zat maan pat tina, aniu tuang custom tabui cho, luangmei tuang custom, aniu tuang chapliak tabui cho, aniu tuang tradition tabui cho, aniu tuang literature tabui cho. Mei maan kei bi ganv khou nang aniu zat maan pat tina, zat maan mak kho tw thu mei tradition, aniu tuang tradition hei tiimaan mak pi tei, custom tiimaan mak tei, religion thu ai ning ning bam sa kaimei na ni. Tiki thu custom samei re, religion samei re. Religion thu tuang the tiki, religion ki nai na de. Aniu tuang religion, aniu zat tuang religion nai na. Mei mak khou ruina, mei makmei zat hei zat sw nuh mak ge na. Zat akhat le tui kasiam bo, nangniw thay sui bam di de. Zat akhat tui siam bo, kalat nai bi tei na, katuang culture nai bi tei na, katuang religion nai bi tei na, hei mei mak e tei, katuang mei mak e tei, zat sw nuh mak ge na. Kummei tuang, katuang culture, aniu luangmei khou, mei tu ai mei tuang sa bam ba thu, aniu re, baihmei tuang Christian le tina difference naimei how pat thu. Tangkhulmei, Moumei, Kongsaimei, nang aniu sung Christian sw ruimei nunc di na. Tiki thu, kaniw rui custom mei, adiam gang, swma mak gang karammei na. Culture swma mak gang sw na. Katuang tradition de swma mak gang karammei na. Christian sw bam sin thu, nang aniu mei ti mak kum thu, khou tu interest mak kum thu, custom khou, aniu tuang chapliak khou, aniu zat tuang custom hei, mei hei aniu Christian society rui patlu pat ri tei aniu tuang suai keymei tuang ai example khatna tiimei. Zauc, taw hei aniu Tangkhulmei nunc taw hei ni, Tangkhulmei Christian suaimei kani kanu culture katuang custom sui chuan de, tradition sui chuan de. Baihmei kian, na aniu thu taw hei, taw kumna gay gang dammei ki nai aniu khou, thau rey khou aniu mei hei mak bam khwan ni tiki thu, aniu rui na zauc khou, kaganv khat khou, Christian sw patmei ganv khou, aniu tuang culture hei swmai ngam mak the, tradition ni swmai ngam mak the. Aniu rui taw hei dress bammei custom tuang guay ni aniu rui pat ganv karu rui pat the. Lasapna mei sam the le, culture, religion le peyna khina de. Kumna culture hei taw hei swmai lang the, swmai, swmai, swmai gang khou, khou hei taw hei, taw thu culture samei tui zo samei mei mak khe na mak khe ta, taw Christian society rui na taw hei thu, taw kadai gaeng na the taw hei khumpu khara rui mei ching ta kos mak khe tiki thu, pupouc kam samei taw culture mak kuat thau namei thau cho kaganv kakhou aniu tuang community society, Ruangmei society rui na ganv pat kamei tei taw thu culture khou peyna aniu traditional khou peyna taw thu phey lang taimei kadai khou tai mak khe, tumei thay puni. Langzin pei suai, langu pei suai, suai bammei, hei guay sw bammei. Chik rui sin di dak kadai dak datmei mak khe ke. Dak thaymei karuang khou kathei kathumhmei thina. Si, hei mei hei tabui za cho kang, ka, mei mak e tei, mei za, mei phey bammei mak e tei. Aniu tuang identity mak e na si. Tabui rui sin e, aniu tuang identity, Luangmei tuang identity tabui rui sin swna. Culture rui, lat rui, custom rui, mei tuang identity sin bani na. Kumna ai Christian the samei tei rui nuh tha. Hei mei tei rui ai Christian de twmei tei rui nuh tha. Mei tei rui thu aniu zat rui ling ngam mak ge na. Mut puni na. Tingkum pung tang, lingu tang mut puni na. Example ga khat na tiiloumei. Aniu um tat kan khou. Baihbaih ta Christian evangelist nunc baihbaih kan outside country ta mi nai bam nuh e, outside state ta bam ke nai nuh e. Aniu thu tat mak ge sa khou. Bam bammei guay ta bammei nai nuh e. Nangniw tabui za cho than puni. Aniu thu Luangmei the daw pan the. Or Zeliangrongmei the daw pan the. Ai nam the, ai Riangmei the daw pan the. Ai Puimei the daw pan the. Yes, hei khou thu nung mei za le sian daw pan thina. Ni nangniw thu tabui ravchap ning bo. Tabui ravchap ning bo. Nangniw za thu, ai Christian e daw nuhmei na. Aniu tuang ravchap thu hei e, tiki thu ai thu Christian sw tini e, samei rap makna. Aniu za thu Christian de daw nuhmei. Luangmei za na ai Christian de daw interest de ti nung tuang ravchap namei na. Luangmei za tuang akhat tu nai bi tei ni si number one. Tiki thu ai thu Christian ni na. Kumna mei tuang kumna ravchap khat hei aniu khang, aniu tuang za hei kamei kasiamh khou nai. Ai outside thu rik sam bammei na nunc tingkum sui hu thu, lu hu thu. Pat bammei pari khat na lou puni. School khou admission sw bi ganv khou, employee sw bi ganv khou, scholarship la nimei ganv khou, column khat nai tuang e. Religion column. Christian mei na guay thu Christian, Christian hi ngam the. Christian hungmei kailuangmei nunc thu tabui hi khang tha. Trap khang kamei kamei hi ni nimei thau thina. Mi zakna, mi kai dai thaumei tuang state khou bam nimei thu, ngasai la ningtingmei nunc thu, mi zak khou rui na, kurap mak si ta, ai Christian de hiloumei nai the. Kum kasai na, Hindu de hiloumei nai the. Ganv sa na Kabuinism hiloumei nai the. Kum kang khou thu, taw hei Kabui, Kabui taw kai the na de. Meic ganv khou the, thow kummei sa, Kabuinism sa twmei thu. Kai Buddhism samei thu, Buddha hei la dina, la hei bam tuang dina. Kabuinism sa thu, Kabui samei khou la swna. La sw than dat tine. Kazat hei tui swna. Kabuinism sa thu, Kabui samei thu, la thina. Zat akhat de la kumna sa bam twna nuhmei sa tuang e ta. Kum gang na heikumhmei azuh hei lamei azuh suang e kumna aniu tuang society khou hei aniu rui titan nimei thu. Aniu rui sei hei, ai, kidau ni sa kan the tiki thu. Mei hei, mei sa gammei kaba thu. Aniu tuang ningting church khat tuang pastor khat rui ta nimei, phuamling tuang leader guay rui ta nimei, heimei guay hei Christian tuang akhat le twmei tei, aniu hei ta sei gang bammei tei phay rung runmei nai the, gang bam the, pulap ai ka Imphal heart of city khou bam the. Christianmei akhat now tap tapmei akhat kandih khou, ramei tei na jati khat khou, chin khang samei ganv khou, aniu tuang Christian tuang missionary nunc guay rui, aniu tuang mission khou bammei guay rui, akumhna chin khang swna. Ai thu taw phou chin ni ning mak e. Asei, ai salou nimei thu, taw bam bammei nunc tuang, gang bammei nunc, church tuang responsible sw bammei nunc khou, mei hei akhatna request sw ni tuang. Aniu Christian ni sw chui sw khou, rav taanv ni taanv chui ni taanv di khou, latpiumei ni sw khou, aniu hei latpiu thay tei, aniu zat hei latpiu thaymei zat sw tei, Ravguangc khou ni, Ravguangc tuang, aniu hei taw gang bammei guay hei Ravguangc tw tei aniu mpeyna Christian tei zian nina, arana individual lwmmei lwm bammei ta akhat dina. Christian samei tuang sentiment akhat thu naina aniu khou. Christian ni tui sai the, nzianmei khat. Nam the, kaniw kharou nimei tuang khat. Taanlou nimei tuang khat hei nangniw khou pat kung e ning e. Ravguangc khou lwmchuimei lwmchuimei ta khat di. Mei tuang feeling ta khou taw e na. Kummei tei thu, aniu zat hei daic thau khou ti ti thu, Ravguangc tuang taanv taanmei guay rui kazauhmei tei nuh mak ge na. Hei zaeng na, mei tuang seminary sw tuang e ning e. Khra tu, tabui zaeng khou Professor Joy Kumar rui gangna lat tisa bam tuang twna ning bam nuh e, asei gang bammei nunc Christian ni na mak de. Kamei tabui khang kamei tei taimei sang bam ta khou kau guangna Namdulong Baptist Church rui na lat tisa bammei thu twna seminar rui kang pada kang khou tadu tadu ni pat bam ma nuh e na. Tabui zaeng khou rui mei kau guang sei tisa tuang cho samei tuang lammei ai tina sa tow roumei na. Aniu zat Manipur kandih khou aniu zat tuang contribution hei nai de. Aniu kum lungc ngammei zat de twmei aniu tuang thay khang kage nai si. Mei zaeng khou rui na history hei thay mak nuh mak tu. Mei tuang kari thay kadu khang tina kau guangna tisa rou tun de. Mei khou tei ning raclou riu. Aniu tuang mei tuang Namdulong pastor khatni kaniw tuang cabinet kaguay rui laalou bammei hei mei tuang lungning khou tei rui na kau guang ki tisa tuang e. Mei thay mak ge tei ravtaanv taanv sin thu mei tei thaymei thu aniu thundauh lasang peyna thuk tuang. Kumna khou hei kandih khou taimei kandih khou simrui sw bi ganv khou, taimei rui simrui sw nimei ganv khou, taimei kak khou preaching sw nimei ganv khou, zat baih khou preaching sw nimei ganv khou nangniw rui thay sui e. Asei dungc bammei guay, evangelist nunc guay, khatni pastor guay, aganv khe women society tuang, men society tuang gang bammei kaguay na, aniu Christian cham khou preaching sw thu peyna laa katuang de. Sa ni nimei sa bam sana kakat rui si counter sw tuangmei na. Message tiilou o bang khou nang kau ni kau ni kau bammei twna kakat rui si nangniw tuang message tei kummei kat san tuangmei na. Tiki thu, zat baihmei khou, Christian na makmei kairuangc khou, luangmei cham, kabuimei cham bam thu, luangmei kairuangc, Christian na makmei kairuangc khou, Christian na makmei pu khou, tai sangbauhmei Christian na makmei khou sa bi ganv khou thu, tabui lat sang swna, nang aniu Christian cham sa bammei khou kumna sa ta kaniw khou gut khang ramh mak ge si. Kummei ta tu, akumhmei policy swna, akumhmei policy swna kaniw khou tei preaching sw so samei, aniu leader swmei guay, church tuang khou taanv taanmei guay, mei tuang ningting tei pat, tiipat khang e sei simei tuang seminar sw bammei hei. Ai rui taw Rongmei khou church khou gangna kauzing kauzarou sina, Christian cham twmei tu pangsa sw sina gay ding e sa puni si. Mei tei, kaisam thangc kaikau tei tu nuh pary na. Suam pung gang kau tei nuh pary na. Ai pastor khat the Bible hei pa suina palou gut the bam tu, ai rui ningmei tei kading khatna khou dong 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 sa bam twna aniu rui ningmei tei kanu khou ta tu hutmei na kanu khou hut ni tuang rammei si. Kummei tu aniu policy cham pei tei, thay pei tei hei e. Tingkum panguh khat work sw sina, maansei khat sina kairuang khat khou, nang Christian khat khou, lapat ngam mak tu, tabui tuang aniu tabui tuang suaimei nai ti cho aniu thay khou sa pra. Aniu work sw bammei hei, even aniu Namdulong na sina, Namdulong na sina aniu church daihmei sw the, meic gay gaymei nai the, chakhwang sw swmei pey nai the, lungc gay chingkhiumei pey nai the tiki, tingkum likdei lingu lungc cham gang e tiki ganv khatna si phungc patmei ti thu, aniu Christian lum sw tabui chuna, aniu Ravguangc khou sakhi ti khang nai pan dai. Christian cham sa bammei tu rui na tingkauh ku khang rammei na. Thay makmei khou tei dinclou khang, Ravguangc lam gay tei dinclouna kalungning tii karai ngammei tuang tei aniu khou technique nsaek tu kage nai mak so. Bible khou hylou bammei guay tei, gaymei guay khou tei na technique nsaek phungc pat dat ngana mei tei apply sw dap ganv khou rui na aniu tuang gaymei tei kaniw khou tithaylou ba ganv khou gay khang de. Zauc khou Christianmei tuang kaikhunc nunc guay khou leader swmei kaikhunc nunc, evangelist tei, pabammei mara pranamei de chumna ti gaymei tisw ni khou ai sa tuang e. Mei hei, aniu tei blame ti ke, ha, kung kemei ta tu laalou ti thu, mei tu rui na aniu khou gay makmei khe gang puni, mei khang rammei ai sa bam tu tisw ni khou rui, gaymei tisw ni khou rui sa nimei tuang e. Zauc tiu. Christian society khou pat bammei, taw Manipur khou na ma, Imphal Valley khou sa nang e, ching khou, Christian 100 khou 99% Christian the. 99%. Mei lungc khou aniu Christian society tat bammei akum tat bam bo na. Aniu tuang community sw bammei hei tabui sw bam bo na. Christian tuang leader guay khou unity nai dai. Christian tuang leader guay hei zianna bam dai. Christian tuang leader guay hei khat khat le mung makha kari bam dai. Kumna meeting khou na gangdungmei ta rap makmei. Kumna gangdung kadubui ganv khou tei Christian tuang Bible tuang na discussion swmei ta na nuhmei na. Aniu tuang society akumhmei ti develop sw khou ta. Aniu tuang society khou akumhmei ta contribution, aniu tuang lam thay, Christian lam gay hei contribution sw kang khou akumhna development ni gang khou ta. Heikumhmei hei kaphian makum dina akum zauc tiki. Mei kage mak swna. Mei tei mak rui ning e taw hei. Theidau aniu tuang head hunting sangari ganv khou. Kairuang khat le, kairuang khat, eipu pou na ne dawna, baina, kairuang khat khou pumtan gay maimei khat na, gangna, ta, ong se phay hian la, dan, cham hian la, tei, kairuang ti ta dam, laeng bang ding thing na bai rui zinza ni, danlou, danlou zinza ni. Se, mei tuang nungc guay tei, timhan dat du ka ta la, Christian society gang kang khou e, now tap tapmei gang khou rui na, taw gang tuang e. Heikumhmei gayrang gang twna, 1934 khou. 1934 khou. Tamenglong town khou. Zemei, Riangmei, Ruangmei, Puimei. Sangari talang rung ruk pai mak khe na. Mei hei sw bammei guay hei, thei tang khang aniu khang sa pra khe, twbi zaeng khou rui na. Mu, ganv padeih. Riangmei khou kin de, Zemei khou kin de, Luangmei khou kin de, Puimei khou kin de, gangna, chuksu galouna, 1934 khou. Swlou kan e. Mei tang na, aniu zat hei, aniu tuang community guay, Zeliangrongmei zat hei, head hunting sw dat mak khe, nam khat le, nam khat le, daw rui kari dat mak khe. Mei amu nunc tei, Puimei khou rui na, akhat. Zemei khou rui na, akhat. Khou nai, kaniw zanc. Kaniw zanc khou nai. Tadang, tadang, tadan be samei magu Ruangmei the, Zemei pu the, amu the kia. Kumna, harei, harei gum be, nan ge ni magu Ruangmei the. Kumna, N Lunglibou of Saka samei khat the. Kumna, Kazei Dai Guanmei of Subuangruang. Abungsan Bariam of Hausuang. Hei nunc ni na 1934 khou. Aniu kak khou, jati cham khou, chana puna kak khou, kairuang akhat le khat le kak bammei gay mak khe, chuksu galouna, mei guay tei kari ra khou ni, katang na khou padat nuh mak khe ni, twna, mei tuang, aniu tuang Zeliangrong khou kariumei. Hei guay rui na, mei chuksu galouna taanc kei ka tuang the. Si, heikum kani sei tu, aniu kak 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 khou. Nzianmei hei naina bam khang e si. Kumna, Ravguangc na khat sw ti thu, tingkauh ku khou kani thu, ai thu, Bible thu ai sa ra khe thu, tingkauh ku khou tu thu, jati khat tei kasiamh thau bam kin kazauh na de. Jati tei lou keina taanna bammei guay twna tingkauh ku ni tuang nuhmei. Evangelist bam ni bam o, pastor bam ni bam o, reverend bam ni bam o. Zat akhat ta kasiamh thau ni makna, sw kasi keimei tei Ravguangc ni kahaw khou le ning e. Ravguangc ni kas kahaw tuang mak e. Bible khou, aniu thu Bible studies khou mak ge, social problem kum zauc gam mak gang khou. Aniu khou Christian society khou baihmei zat tu thay mak ge. Ai, arammei aniu zam sam khou ai khat district khat tuang samei de. Aniu gang mak khou, aniu tuang society tuang gang mak khou. Christian society akhat khou, Ukhrul district khou Tangkhulmei nai. Ai khou ti problem kan hei ni samei. Point kan hei na. Tangkhul twmei hei nam pum latnow e ni. Latnow de, Tangkhulmei. Nam pum latnow de. Kaniw rui na common language khat sa bam de, Tangkhulmei tuang ni. Mei ganv khou, mei thau rik siam bu tu tuang, Pettigrew bam kaning tingmui thrui na. Sw du na kaniw common language siam bu tu tin de. Kummei tei kaniw kairuang khat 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 lat khat khat na bam de. Kumna lakina akhat ruina, mei tuang ai ni sa gang puni. Mei khat ruina, khat ruina, Tangkhulmei pang khou custom, Tangkhulmei tuang custom, pupouc tuang hei nuh makmei tei kaniw taw ni, mei nuh mak bammei na. Example khat tii e. Now kau khou suaimei guay tei, Taiphay Ruangrian taw Sadar Hill tuammei rian hei, taimei rian nana na kairung makmei guay bang hei, khou hei kairungmei, khou kairung makmei guay hei now kau suaimei sin de. Tangkhulmei khou ni Christian bam sin thu. Hei the. Kum guangmei ganv khou aniu tuang Christian swmei hei tingkauh ku khang ni, ku mak khang cho twmei question ai than nina. Ai seimei sa bammei hei nangniw tu laa taanv taimei guayna, nangniw mei nu e, mei taimei how, mei ta li tu e, mei sw ti gaymei tu e, aniu ravchap khang ni kabu e, aniu tuang jati khang ni kabu e, aniu tuang community khang ni kabu e twna sa e tei, heipui na nunc thay makmei nunc, chabuan chara nunc taw kathan kummei nunc guay piu puni na biza khou ruina mei ti sa ni khou ruina sa khang e na. Christian sw kani tei, ai question khatna loumei. Christian sw kani tei apu ta apou kau nuh tha. Apou ta abungc kau nuh tha. Kau kadak kadangmei si nuh the e. Heimei hei, aniu tuang Zeliangrongmei tuang Ruangmei tuang chap guay Christian sw ti swmei ngam nuh tha. Tak kamei guay tak kasin thu. Tak kamei ganv khou sangnari patna, dawna, chana patna, dawruina, kai khat karam dawruina sin thu, sw sw galouna. Mei kummei guay tei mu ra khou ni, ta mu ngam kan the. Hei kummei guay ta dat nang khe ni ta tat mak khe. Taw kan hung chuina lungc bam the. Mei tu kumna tak kamei guay ri ramei ri ra kan the tiki thu. Taw thu. Ravguangc khou. Ravguangc khou namei zat akhat sw kho ti thu. Aniu ta Ravguangc le namei zat le aniu tu ai tu layna. Kummei zat ruina. Ravguangc khou na tana tingkauh kai ku kho ti thu. Aniu tuang society ni ta chumh khang kage naina. Akai tuang society ni chumh khang kage naina. Custom khou, tabui zaeng khou ruina, aniu pupouc ruina, khwang, Singguangmei kai si tei, Phungguangmei kai si tei, lou bammei tabui zaeng cho, chana puna, Luangmei kai, Regangmei kai, khak patlouna lou bammei tabui zaeng cho. Kamei kai kamei tei kau, guanmei kai guanmei tei kau, pamei kai pamei tei kau. Heimei hei Ravguangc e nuh de. Ai question than nina. Ani Ravguangc tuang simrui swmei nunc na. Khou tei permit tii bammei, nuh bammei nunc ni thu, ai thu mei tuang taanv ti taanv nimei. Ravguangc khang thanna taanvmei nunc thu. Ravguangc tu lwmmei jati sat sw ti thu. Luangmei kai, Luangmei jati hei. Ravguangc le nana Ravguangc khang simrui sw chui swmei jati akhat khat, Christian tuang leader akhat khat, Christian tuang pastor, deacon guay, ang kan phuamlingmei guay. Tisw khou ti thu, ai mei thu tisw ni mak ge na. Heimei hei, ning kai zauc tiu, aniu, ning kai zauc tiu na, aniu, ta dat nga lakina. Nang tuang zirang khou, Bible ni pa do, khatni sw da ki, mei hei chum dai twna. Mei ha mei rana question taw sw bi gan gang tina. Ai mei sw bammei, ai nuh bammei thu, ai Bible pa, sing pa kha bam si thu, rin, preaching sw yak sw bammei thu, mei khou thu, gang tang chak mak kummei ne, twna. Nang nung ning pat pi gan nai pung de ning e. Heimei tu ruina, aniu khang jati khang khamdaihmei khat nei bam the, mei how pat le. Mei zaeng khou rui kung ni ning e. Tingkum mei chu lungc gang the, tingkum phay bu Christian sw gang the ki thu, aniu khou ding dingmei, jati tuang kapi kaga swmei, jati khang gaymei mei, pat dat mak kum the ne. Mak kum de. Aniu Christian sw mak pi gan khou thu. Ravguangc khou na bam tei ni, mak bam tei ni, thaymei ke thu. Jati khang leader gay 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 gaymei pat lena. Katuang aniu Christian sui sw sin thu, culture, custom, tradition, hei nunc thu. Pat gan nuh mak ge samei ti ai sam thu. Mei pat gan pat puni, nang aniu zat le maan puni, twmei. Mei maan kei khang kasang na the hei e, ai sa nimei thu. Hei guay tei aniu sw khou e. Taw hei taiphay Ruangriang khou, ching tu ching ka thei ka, taiphay Ruangriang khou. Now ta tammei khatna ai example khan tram e. Luangmei zat akum sw bo. Tabui tuang pheyban pu bo. Tabui kheiriak tat bo. Example khat tiimei. Taimei ruina sai, ai taimei karu hei mai twmei thu. Taimei rui kum sai. As, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ Meithei tini kaniw piu patmei pheybanmei tei suaimei tei suai pat the. Dharna dungc tini mei suai pat the. Meithei tini suai pat the. Meeting ta tini suai the. Khat si katuang identity, katuang tradition khat si mak chin ngam. Aniu za thu, taw police nunc zauc ti, Imphal khou bammei nunc, a ke baihmei taimei nunc zauc ti. Meithei tei, tai, akai luangmei pui nunc kummei nunc, Meithei ka suaimei pheyban suai ra, ꯃꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ti. Thei, pheyban rui piu, aniu ni, Meithei mei kai tat kani sa mak sina, mei pheyban ruina, Luangmei zat hei, Zeliangrongmei zat hei, mei tuang pheyban pu tuam thi ci, na Meithei na guang the samei, mei kum nung mak la rap kha di na ci. Kummei ti tuang, Christian ni tu, mei pu, kummei, mei taanv taanc bammei hei, mei lat sa bammei thu, kamei Christian ti ne, ti ne. Chin khou hei e kai ke. Mei chin khang kage nai na. Christian de ti bam khou tu, aram khou nunc tu lung khou hei, patmei pri akhat na sa nimei. Zan khat, aniu nunc tu lung khou, combing operation gang the. Nunc tu lung khou ni. Khou tan san pung nau na khat nai si. Gaeng pat kaduai mei, lik ngu rik su, gaeng pat kaduai rap. Nang thow cho, nang thow cho, nang thow cho khou. Nang Christian mei khat na si kazauh mak tuang. Zauh kai khou ni patmei guay khou. Christian mei chin bam tuang. Luai ti ne. Hei tei da, asam tu, hei kummei character ruina kumna, zat baihmei khou, nang kini Christian na makmei khou, akai gaymei kum chin ni cho hei e. Hei kummei zaeng khou ruina, responsible la suina la rou khang kage nai, Christian tuang worker guay, sap ra e sa mun tu, lou kai pran namei na, karam tat khang kage nai na. Kumna Christian tuang society guay hei, lat sa rou khou, aniu tuang taw hei, karai swna, aniu tuang Zeliangrongmei khang swna sa ni e. Zeliangrongmei tuang, aniu thu evangelist nunc guay ni, missionary ni lu kalak khat sa ta aniu social worker swna 35 years kummei pak gang twmei thu. Ni, 35 years kum pak gangmei thu, simei kan gaymei kan aniu chumei pey nai the. Aniu tuang kage nai rap. Kandih tuang issue nai rap kang khou. Akai tuang Christian society leader nunc guay sa kang, hei aniu thau na mak ge. Aniu thau rap mak ge. Hei tu, thow thow tu thei dat mak khe na. Aniu tuang jati tuang issue khou, jati thei sumei pat ni khou, sa ni aniu thau rap mak ge sei. Tangkhulmei sa tei, ngammei na. Kandih tuang issue sa ni, daw ngammei. Kandih tuang issue sa ni, advice sa ngammei. Kung samei ni, zauc example taw, sibammei MLA nunc guay. Kakandih kandih, sacrifice sw bo. Kazay khang kum sacrifice sw bo. Evangelist nunc guay, reverend nunc guay, ding tip bammei hei. Hei Christian society nunc na, aniu tuang thau ra mak ki. Separate administration hei mei nunc tuang thau ra mak. Politics tuang thau de. Ha khat thau, jati khat tuang kage naimei responsible aniu tuang society ke laa rou khou hei e. Taw phau tu ramei na. Chumnamei kai sa gangmei tei nuh bammei tuang e di na. Kat patmei na, taanc patmei na. Nthanmei tuang Christian sw tei thu, Christian khang ni wana khou, chumhmei khang ni sw khou, jati khang ni taanc khou hei e. Mei tuang, mei tin mak e thu aniu tuang nthanmei tuang Christian tuang leader sw ngam mak e. Meic kai ram zat ngam na kum ngam mak khang so. Taraumei kathau, kathau masei phay thumh si makmei tribe. Tarau tu mei masei phay thumh mei na population. Heikummei zat tuang leader na phau hei ngammei si. Christian tuang lam sat ni sa ngammei. Kandih tuang sa ni sa ngammei na. Sa bam kam di, taw GPRL kaw ba gang khou, akai tuang leader nunc tei Christian mei una nunc gang bam na, la sa ngammei ne. Mi kai pastor nunc gang e, Tangkhulmei nunc, reverend ne gang la kaphu bammei ne. Maringmei nunc gang kau bammei ne. Taraumei zat phay thumh si makmei nunc gang kau bammei ne. Mei nunc tei kau hian ni ne. Akai thu, tabui ra gang sa ding na. Kandihmei khang. Kum twmei thu Reverend akhat kau bam mi kai latpiu e ne. Chu e ne. Sini kai ni Reverend akhat sa bam tuang e. Mi kai sa bam ke chumhmei nai twna ne. Twna, phutnimei zu na sina. Ning kei si. Nang aniu za twmei ti ngam mak khe. Kumna mei ti tinai khou e. Aniu hei, rav taanv taanvmei khin de, khat kun de tiki thu khou hei akhat ruina topic khou ni, ma hei, topic tei ai sa bammei guay de. Sa bammei hei nunc guay hei Christian tuang leader akhat rui taanv nimei, missionary guay taanv nimei, Christian missionary nunc khou sw nimei tuang taanv e. Hei nunc ni kage nai ni di si. Mi kai tuang businessman nunc, mi kai tuang officer nunc, sidau e, ta kamei ganv khou aniu Kukimei Nagamei rih sw ba ganv khou tei, aniu tuang officer nunc tuang contribution twmei nai bo. Christian ministry, missionary nunc tuang contribution twmei nai kan. Tau taimei rui kaumei pat ganv khou, kaumei nunc zauc ti. IPS officer kha rui kakandih khang e na lak lik dei dei ling ti the, crore ti tauhmei sinai e. Nangniw chu kung e, Bulumang, Commissioner Finance, li pat mak khou siloumei Bulumang chu kung e ni. Mei pat mak khou, kamei bu work sw guang kang khou, mei pat pat nimei zai khou, bu khat advance sw ti rai na. Kakai pou chei khou huan dut dut rina. Meipu rui tuang contribution leng nunc cheimei tuang rina. IAS officer nunc guay, IPS officer nunc guay. Thow chamei ta Christian de. Christian de. Tiki thu, kazat kan mak nuh mak ge, kazat khang ding mak nuh mak e twmei tuang, kakhang khou thauna nai si. Nang aniu tu nai dai. Christian officer nunc guay. Christian tuang contractor guay, business bammei guay, kazat khang ding bam de tau kairuammei nunc. Kakhang kakhang na sw bam riu hei e. Kazat khang khen dingmei kage nai gang e si. Mei tei dingmei raw gang e tei nang aniu sin tau hei, nai bammei kam de, sa bam kam de, kaidai ganv khou tau hei aniu thow sina nangniw khang sacrifice swna, taanv bammei nunc guay rui na, sacrifice swna nangniw rui taanv chui taanv bammei guay khang tei, baihmei ta business thay mak ge, taanv bammei officer guay thaymei nunc guay cooperation tina zianna bam khang nangniw ni taanv gay taanv khang dina. Kumna taanv nimei guay khe chumhmei taanv khou hei. Theidau, ipu pou tuang, mei sa e twna, khat, kaniw tei gay sa tuang rammei tei, example khatna samei. Heipu heipou nunc rui na, Christian mak bi ganv khou, mu twna thayna e. Mu. Ai, TRC nunc ti kan sa bam tuang e. Ai blame ti tuang rammei. Ai kanu ni direct kum sa de. Mu na nai. Theidau na mu nunc tu. Alau nunc, akai ngana hei, sei hei, zip dat mak khe rui. Gualaeng na ni zip mak kap, kap ngam mak khe na, hei, apou ta kei kau thu, apou ta kan ta kau khou, kau na, apou dam ta kap phungc kei thu ta, pang kei na, tension, parian pagan la, te, zu, zu na, zip kani na. Tabui zaeng chumei tei. Sw bammeipu, kadakmeipu tei, parian la, kasuai tei na sarou kang khou, gay bammei tu zaeng swna. Ravguangc lat tinei ci, kaganv khou tuang Ravguangc lat tinei na, thanmei dat sa tina. Tau tuang mu nunc tu, meic kummei tei thay dat mak khe ci. Kummei tu, parian bam tini gay mak, kap tan. Ai kum sa rou tina. Kumna, sazipmei la sa riu. Chum chumhmei la sa o twna. Ai sa bam tuang e. Nangniw kin parian de, lagang karummei suai thay mak khe, khat thay mak khe, thaymei ra karum man tu, la rou mak khe na ni. Heipu pou ganv kum sa e. Mu swmei hei. Ravguangc khou khuay zat zat makmei. Aniu tuang chapliak khou, nowkau khou, kau sui kaumei. Aniu zat hei, bam tu bammei, alau khou na, thak nai ma, promotion nai gang na ha, taku bou ku tang na, promotion naimei zat de. Bam ke, bam phung ke hei khou thu aniu church mak kang thu, luchu pammei, khung kakhang chu pammei, kum ke na, kara pei kai bang mak, kummei pei nai. Hei mun kai bang pammei phau hei. Nowkau khou suaimei nunc tu phungc nuh mak ding e. Mu nunc phau, nowkau suaimei nunc tu mu sw nuh mak ding e. Theidau pari e samei hei. Hei tabui zaeng nuh mak tuang cho pui ganv khou. Aniu mu samei hui. Ryanramei tei kharou khang, chumhmei Ravguangc khou huayney nduanglou khang, Kumna rina ri ru bam tei kha rou khang chumhmei Ravguangc lat sana sw khana swmei pu na khuaymei sw nuh mak ge sa tuang e. Heipu Paul sw guangmei tei kummei tu thu, aniu ta Christian sw dat the. Christian swmei tu Ravguangc rui tui sa rou bo aniu ta. Christian sw tu thu, nowkau hei pangkau kau nuh tha. Custom khou kabu mak dei. Custom tei tat kabu guang e thu Ravguangc hu ni kabu e na. Hei de, kumna aniu chumhmei Christian sw khou, custom tei ni kan khou, tradition tei kan khou, tradition custom hei ni makna aniu luangmei de tei lungc mak nuhmei, nang tingkum pung tang lu, chui tang tamu tang maan puni na, azat thaymei maan puni na. Ai thu akhou kakhi ta kum sa rau tum de. Ai kum sa sa bam tum na, nang di kari ning ge? Sa, ai Christian ni. Adubu aigi jatigidi ama lei. Sa tuang de. Mei ti ma e sa bammei thu aniu za ra mak khin si. Tabui zaeng khou taw hei Narendra Modi tu zaeng di tan sw tuang. Hindu swna de, Hindu country swna de, India khou bammei tu lat khatna sana de, latchap khatna tan na kau bammei kaniw tuang latchap ta kai ngana mak swna. Aniu ni Christian ta kan khou sa tei, aniu ni Christian sw chui twmei Christian kasw pu tei na. Aniu za ta kan khou ta Hindumei kan khang sw bam the. Kum ta aniu za kan khou si thu, aniu tuang custom tradition ta kanmei tei na, indigenous tuang kanmei tei na, ravchap tu nang ni nung bam nuh de. Ti tu mei tuang za le chin mak khou tei aniu tuang Christian society khou ai kadai swna request sw nimei thu, ai example khan timei phutlou riu. Mei phutlou riu. Future khou gay khang e. Than kamei lupeipui, lupoupu, than tiak ta kamei rahu khou sakhi ti ni khou. Kanei tu than de, kham than swna kham the. Kandihmei hu khou ni, custom khou ni, jati khou ni, akai tuang ta gangmei tuang thei ra, kham than, kham than, kham than tiak tiak kham the na. Gay the, holy marriage sw pan the. Kanei tu than tiak the la Ravguangc hu khou sakhi swna ai le, anow, aganv swn the, anow swn the sw the. Karum nimei pu thu. Kanmei ta sualou nimei pu thu. Nowkau khou suaimei pu rui sualou ti chum pan dai. Ravguangc e ra pan dai. Ravguangc accept sw pan dai. Thow rui cho pa phung nimei. Mei kaina pu nei, mei nei ti phung khang ni, karummei pu swna. Mei ai sa bam hei, kai Christian ti gaymei sa tuang rammei de. Taanvmei pu hei, taanv chui ni taanv khou hei. Mi kai than thiak thiakmei lupeipui, lupoupu tei tina phuamlou nimei thow swna. Mei Christian akhat sw tei mei ti swmei tei hei. Mi kai than thiak Ravguangc hu khou sakhi sw nimei tu rui na, mu sw nimei pu, reverend sw nimei pu, hei tu rui na nowkau suaina karum mak ti tu mei ta Ravguangc rui accept swmei na. Kandihmei tu accept sw nuh e ki tu Ravguangc tu nuhmei ci aniu pu Ravguangc nuhmei. Ti hei tei ta, ta kamei ta kan sin bam kan sin tho. Mei nunc tu ram ke, taw tang thau datmei na nunc khou thu. Asei gang bammei church khou ni, mei kumhmei ram keng sa tu, ra khou sa prei da. Church khou tuna angganv zuk nai the, BYF zuk nai the, mei nunc ta zian mang swna. Kaniw hei tingkauh kai tu tiku zina swna nangniw. Na, church khou di tuna angganv rim, rimna hym, hymna bammei nunc, tei khou, tingkauh kai khu khang nung dinclou makna mei pastor, deacon, evangelist nunc, church tuang leader nunc, women pastor, mei nunc mei ta samei ti nuhmei na. Khou kai nimei chaeng khat tu halou bammei aniw. Ravguangc khou, Ravguangc hu khou, daic liangmei khat thu, lana tat bammei na. Mei tu tii tat makmei chumh pang sw e. Mei kumhmei lat hei, aniu RNBA tuang, church tuang, dai dai daimei RNBA, RBCC tuang, hei kumh thu, mei kumhmei thu aniu sa nuh mak tuang thu. Mei kumhmei asei special swmei. Aniu khou, taiphay ruangliang khou bammei nunc guay, zaengphay khou bammei nunc guay, mei nunc rui na gyan ta chuina ta kani tei tei, Tamenglong thaymei, Nungba thaymei, Khoupum thaymei, Lumne thaymei, Nungba thaymei, Puiruan thay, example. Gay gang puni na. Mei khang tei aniu ruina church chui tamlu sei gang bammei guay rui chamlou ti thu, suai makna tingkum kanhei lungc khou, kathumh lungc khou karaimei thu gang puni si. Kummei ganv khou aniu tuang nzianmei church tuang member sw bammei taw tamlu bu gang e, church tuang tamlu bu gang e, mei khou bam bammei twna ganv nunc tei tingkauh Ravguangc hu khou, Jisu hu khou, aniu Pu Ravguangc hu khou thuimei khat khat kaikhunc swna gang kadu ti thu, mei church tuang leaders hei phuamling gang bammei guayna dinc chuina dilou tei aniu Ravguangc tuang suaihiam khou aniu bam bam gang bammei guay suaihiam phang puni ning e. Heimei kumhmei hei kage naina church tuang phuamling khou bammei nunc guay, evangelist nunc guay, hei nunc guay hei taanc chuina taanc nu khang ai, mei hei sani khou ruina mei tuang sa tuang e. Kumna aniu tuang ravchap hei nthuk e. Aniu thu taw hei, aniu dunung ran tei mei issue pat kang khou, panganmei pu khat rui samei khat nai, akhou. Kumna discussion tat lam ta dungc duai aniu dungc kang kang khou panganmei pu rui tui sa khou, as, da, nangdi Christian niko? Hoi, ai Christian ni. As, aisu Muslim ni. Pangan ni, adubu Muslimga Christiansdi amattani-ko. Twna kum sa na ni. Kumna, amattani, eikhoi Jew ni, kanu panganmei ravchap khou rui na aniu gang tuang e samei kumna kamei sa tuang di da. Chumhmei na Christian khou tu ni. Kumna hei aniu khatna de twmei kum, kanu Christian bak si tu kum sa tuang. Kanu si kum ning bammei na. Kumna, hoi, hoi da, chummi, chummi, twna kumna adaw rou e na. Ti tu, asei, Namdulong Baptist Church rui na special leadership seminar sa bammei hei, Zeliangrongmei pang khou ngam mak sina, Lungmei pang khou karaihmei chang khatna raclou kho twna mei seminar sw tuang e. Mei tuang kathai hei tii phangmei, phang makmei samei thu, gang bammei, asei gang bammei church tuang leader kaguay baeng khou nai e. Ramh guayna khou nthuihmei te, ai rui na Ravguangc tei nzian e sa thu, arana lhing gang sw bam khang. Ravguangc tei nzian e thu, Christianmei na kaguay, Christian kaikhunc kaguay, na nunc ti phauh hei chuimei saeng khou dam dinclou khang, chang tat guay dinclou khang, tu zangmei tuang thiak dinclou khang, tatmei tuang kheiriak dinclou khang, nowna kaw bi gang khou kummei nei. Ai kum zauc tiki khat sa bam mak pi zay the aniu tu. Lungmei tuang society guay hei. Nang akai kamei kai di de, nang nu gang namei kai thu, guanmei kai hei kumhmei, dahmei kai gang nuh e, guan thangmei kai gang nuh e, paanmei kai gang nuh e. Hei, pamei kai re, kamei kai re, hei, phaumei kai re, marakmei kai nunc di gang nuh mak de. Hei, akai nang kai sina pu nai de, nang tanpui nunc ni de, nang, hei, nang saibuk nunc ni de, sa rou lou mak ni thaymei ne. Kading ding khou nung nuh khang, taw hei, siriangmei khat rui na, nungba khou. Nungba the, mei sa e twna, nungbamei hei rui na bam nu, kachum example tip ra de. Aniu tuang Christian tuang society the, Christian bam the. Kaipy kamei, kaiba kamei, pang la ra bam bam thu. Kummei tabui zu sa pari da. Hei tu khou Ravguangc rui zianlou pun dai. Ravguangc hu khou khuay daihmei na, how howna khuaymei. Aniu pupouc nunc rui sa e, Christian sw gau mak kang khou. Chumh hakmei khat sa rui na. Maansei nana guay rui na, nuh e thei ai thu nuh the. Ravguangc e di de. Ai nuh the, maansei nana nuh the, khat sa mak tuang de. Maansei nana guay rui nuh e thei ai ni nuh the, sa Ravguangc rui. Kumna tu maansei nana nuhmei guay tu kumna, Ravguangc thu nuh bam ra khe ne. Kapui kapu rui nuhmei ti thu, evangelist rui nuhmei ti thu, pastor rui nuhmei ti thu, ravtaanv tan bammei nuhmei ti thu Ravguangc tu kum nuh bam swna. Kummei tu aniu rui nuh rey bi tai ni si. Ai pastor the, ai reverend the bam tu, mei rui nuhmei ti thu, Ravguangc rui khe nuh ra khe na. Ai tingkauh khou dat mak khe. Maansei rui nuh mak khe. Ravguangc e sa di ke. Maansei nana nuh kang khou rui na ai nuh khang de sa na. Maansei na rui nuh tei ai nuh the sa na si. Ravguangc e nuh tei mei nuh tei kat sa mei. Si, kummei tu aniu rui na lwm gayna bammei, aniu khang kanloumeipu, aniu khang kaina theiloumeipu, aniu khang kai pa kuakloumeipu rui na, maansei nana nuh tei ai nuh the tau du the, kummei tu nang aniu tu kum suk khou tau. Meic rui nuh khang aniu tat pi tei na. Rav rui ni nuh khang tat pi tei na. Meic rui nuh ti thu Ravguangc ta chumhmei kan sa khou taanv the. Ravguangc khang thu gay taanv bam ni hei e, Christian khat sw ti thu. Kumna, nkham khou, kumna sa kei bang khou, tau hei aniu khou, Christianmei tuang, kum sa dat puni, aniu tuang suaimei gay biang khou sa dat puni. Christian family nunc khou, kha atuang topic khou government employee kazauh e. Government employee nunc guay hei, Tamenglong khou, Nungba khou, baih sana, Noney khou, taanv bammei nunc tuang officer guay, Zeliangrongmei officer nunc guay, Imphal khou officer sw bammei Christian officer nunc guay khou, ai tina, now tap tammei, meic rui sw zat zat makmei khatna ariu e se kum. Mei hei, akhatna sarou namei. Nangniw chu kung e ni panty sing, panty sing thaymei. Ni, kamei hei kum sw tuang. PWD tuang engineer le kamei ha. PWD engineer sw bammei hei, kaniw tuang, kaniw taanc chammei nunc guay rui, mei na ai bammei ti thu, mei, AC ku kani ti ke. AC ku kani ti, chief engineer ku kani ti ke, mei ti bam mak khang sw khou. Aniu kabang bam taimei rui kalakna, tisw mak mei katun mak khou, mei kummei AC chance ti nuhmei. Chief engineer chance ti nuhmei. Katun bam na de, twna kamei ti hei. PWD khou bam mak khang twna. Kaganv khou tei PWD bang khou, PMGSY twna khat nai. Bang khou kumna lay nap mak chuamei khat nai. Ai tu khou PWD khou zam promotion line tei tat mak khang katun pat khou ni twna kaniw taimei cham kazauhna katun pat PMGSY na ta katunlou thini. Kamei mata khat tu lana bam the, kamei kum thuak mak kamei kummei thu, panty sing kum taanc bam the ki thu PMGSY tei department guan ta thini. Department guan ta tu kamei chief engineer ku nuh ku dat thini si. Chief engineer ku dungc dat thina. Kara tu kamei tei additional chief engineer ti ku zipmei na, taw nganvna promotion kum bam du de. Kamei chief engineer kuna retire sw dat the. Mei kaba tu, kamei Christian ni sw pat kham de de. Christianmei ru kauna, dang na Christian sw tuang de, Tamenglongmei ru kauna ni, alauna ta kaw tuang e, mei ha. Ti tu, kaw e twmei tu, kamei ta Ravguangc rui, kawlou e twmei ta kahana kamei thay na. Kamei rui na Ravguangc na kazauhmei tei tawmei chang ta kamei gang mak ge twmei, kamei kham khou thay bam nuh e. Ai la tuang de, de. Thay, kumna laalou ti khou e ning e. Chief engineer swna retire sw thena. Chief engineer retire sw the. Sw ba gang khou tei. Church thiam thiammei khou ni thaymei. Mei ngammei sang ta la pa le sing le dei timei la lingu timei nai kumna. Peyna khang khat tamlu timei nai. Peyna kha keina. Church khatna khou karam e. Ngammei kam tikey na. Kumna tikey tiki Christianmei rui tui sa dat bo ka. Thuanc kumei ne. Ravguangc e kakhou e khat kumlou tina Ravguangc tu suaihiam phang khou tu khat sa mak tu. Tui sa bo. Kamei, chief engineer sw kang tei kamei sa, kasa howloumei nai tu tii bam khou li. Tia tu. Hei Christianmei na khat sa tu la sa dai. Christianmei khat sa na la sa swna. Mi kai tu Christian mak khat sw pi zang khou na, rav ta kamei rui na phang patmei, pension phang patmei pisa, hei tu rui na, tikey tuang e ne. Ravguangc zaeng khou tikey tuang e ne. Thuanc kuloumei twna si. Aniu zak, aniu Christianmei guay hei. Kummei ta aniu kum tingkauh kung cho e. Thuanc ku thaymei na. Meic kummei tei, taw tuang zuk thu nai nang khe. Nang aniu zuk thu. Karai ra khou hei e. Mei karai gang khou tei. Mei karai khang e sei seminar sw bammei hei. Mei karai khang. Kummei gang khou tei, panty sing tw bammeipu hei. Aniu rui nuh mak sin thu, rai thu nuh e na. Karana rui thay twna nei ta. Ata mei kemei zianmei, ata karang e ti Ravguangc e zianna, akhang chief engineer khou ta khang, kachang khat, Gaymei ta katun paramei ta gay khang ta kamei tu Ravguangc ruina chang khat tiilou twna e twmei tei karana lung gaymei khat tu nai bam tina nang tii pat tuang e twmei ta aniu thaylou khou khalou tuang e twmei thay khou na sin. Christian khou lwm chuina lwmmei nunc, IAS officer nunc azuh nai de, MCS officer nunc azuh nai de, engineer azuh nai de. Retire sw ganv khou kamei kum sw bo. Ai swmei chumei bo. Ai tu thay tu mak thaymei ni. Ai tu chu zat zatmei. Ti panty sing tu chu the. Mpeyna thuanc ku ra khang nai. Kumna aniu Luangmei community khou lou keymei zat, Christian, aniu tu Christian swmei zat khana taw hei gang lammei church tuang leader guay khou appeal sw nimei thu, lou keymei zat, akhat ta laumei zat, akhat tei tanna lat samei zat, ganv khat tei sadaw pat tei gay de, mei agay nuh khang tanmei zat kummei, ganv khat ta laumei zat kummei, mei hei ganv patlou khou twna asei tuang seminar khou ruina appeal sw e. Aniu gang bammei tuang church tamlu bu gang bammei tuang asei leader guay ruina mei zat hei swmei gay e, tumei guay ni peyna how e. Asei church tuang leader guay ganv tamlu, kara, church tamlu rou gang bammei ruina karhai ni the twna, heikumhmei guay hei lam guayna khou kandih tuang lam khou ni aniu chang hu khou, ra tang khou ni chang hu khou, nkham khou ni chang hu khou, Christian de, meic rammei tu Christian de ta how tap tapna pat khou Luangmei Christian ni gay ding e. Luangmei nunc tu lat sa gay ding e. Christian guay, Luangmei guay thu kha thay ding e, ra taanv tanc chui ding e, nkhuaymei sw mak ding e. Nowkawmei, na ramei heikumhmei guay khou phou hei thuy ding the, ta kamei ta ding the, ki tawmei tuang tingkum khou thau ding thu now ta tat tei meic nunc church tamlu dou hei meic nunc ruina sw bammei aniu ni lairuai ding khou ta twna, Tamenglong lairuai kei kadu khang, Khoupum rui karuai kei kadu khang, Nungba rui karuai du khang, Noney mei karuai kadu khang kage nai e si. Mei kage, mei karuai bi ganv khou aniu tingkauh ku khang suaimei church twmei leader guay, sei gang bammei church mei leader guay tingkauh bam thu Ravguangc hu khou mei tuang bam pang nei rana rana zauc swna dungc bung de ning e. Mei karuai ngam mak ge thu tingkum phay sw ni, lingu sw ni, tingkauh kumei ra tu mak e. Ai tu mei kum tanna sa ni de. Aniu social worker sw bammei hei kaihow tu khang rammei. Thow kummei social worker nunc thu kaihow tu na social worker swmei nai. Meic kai ram khou kadaw chamei rana pak khang na sw e. Social worker samei thu meic ta kha khang, ryanramei ta kha khang, ryanramei jati ta gak thau khang, changzay rou khang, jati ta changzay rou khang, gaymei chang changzay khang dai. Ai social worker khat swna, ai mei tuang president khat swna, ai mei tuang khat swna, mei tuang advantage na, mantri tina na, khat tina na, kadaw chang pak rammei thika rang chang tu social worker khat sw gualou riu. Mantri khou duapna tui tui swna sw khang, social worker sw riu. Hei tu kumna church tuang leader sw ti kian. Ai Tamenglong khou kahu tha tingkum sui, 20 years hu thu, namdai khou meeting sw e. Namdai khou meeting sw bi ganv khou, kara pakna Lianglong namdai thu kai ganvthau keina, taw aniu thu ganvthau mak khe na, Lianglong namdai kairuang dai twmei thu kapi pung zu tho twmei gei si. Kaniw ka community hall meeting sw tuang. Meeting sw kang khou ai ruina, pari la giam swna, pari ha kei khou, baihmei pari ha kei khou ai sa e. Zemei, Liangmei, Luangmei, Puimei, now na nowmei padeih, lat padeih samei nai. Kitu jati tu khatna tuang, jati khatna de, kitu mei kang khou kaniw tuang character hei tum tit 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 na nai ngammei ta kum sau tina. Baihmei am dai sa ra khe, kitu Luangmei tuang a kum sa. Luangmei tei siriangmei sa twna. Mei padeih kang khou Luangmei siriangmei sa twna. Kum tiki, mei khat le, kum akhat lena, aniu tuang evangelist nunc guay, mei mara pi rammei, lan la rou riu. Mei hei, nowmei kang khou, Tamenglong khou kum bam ni thaymei. Aina pou khat tei, mak kamei tei tu a, Ragaisin. Mei tei, example tiilou tina. Pou Ragaisin ruina, sei hei, khu nungaimei nui, ni dungcna tapat mak bammei tu, laa kalumlou nimei nunc tu, pastor deacon nunc guay lu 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 gang laa kalumlou e. Lungcsimeipu hapta kanei kathumh kai khou hiauna kadunna dungcmei tu kakat la gang khumloumei na. Hei tabui zaeng cho twna ai tha sarou twna. Kum ni ke kara bou khou, abung, nang la le kadat dat li cho. Nthei. Hei tei ai sa nimei thu. Ni. Heikumhmei tuang Christian thu nuh mak ge sa tuang e. I am direct nung sa pan de. Nuh mak ge na. Christian chang thu kummei tuang ram mak ge. Christian chang khat kummei. Kummei zaeng khou na, lungcsimei, lungcgaymei, lynramei, makmei, tu thui zaeng thu makmei. Mei tei zauna Christian sw bammei tei thu, missionary sw bammei tei thu, pastor kha sw bammei tei thu, reverend kha sw bammei tei thu, mei tei Ravguangc rui sup nuh tu ramei de. Akhat la mikzauc khat la zauc ngam kage nai. Mikzauc khat la zauc ngam kage nai. Mei tei aniu luakmei society, aniu community, church tuang tamlu bu gang bammei rui na, mei tei sw nina, mei tei tisw ni khou rui na, ai mei lat sa bam tuang e. Bible tuang lat pana sw ta ai sa thaymei na. Ti thu society khou kariu gay gang na, aniu tuang society tuang suaimei, community tuang suaimei, jati tuang suaimei, kummei ti gay tuang e sam tu aniu how pat le na. Kumna Christian society, gaymei society sw khou thei thu, ravchaptatmei za sw khou thei thu, zauc khu zauc na zauc mak kha. Zauc khou sei gang bammei tuang church nunc tuang member kaguay khou ai kum sarou ni e. Nangniw zauc tiu, kairuang kairuang khou. Ai thu, taimei khou ni, baihmei khou ni, ai saloumei khat nai. Lungcsimei nunc thu, lungcgaymei tuang kathay khat tu towmei na. Tai ra sa ta machum chaba phangde samei tei ni. Lungcgaymei nunc thu, lungcsimei nunc tuang kathay tu tow e na. Lungcsimei nunc tuang tai ra sa na, ina khunbasina lairabagi machum chaba phang e samei tu. Ai mei kum salou ra be. Tabui zaeng cho e. Lungcsimei nunc tuang kadaw chamei tei lana lungcgaymei thu advantage lai na. Kainamei na lai na. Kanungmei ni tiswna sinsw e na. Kaniw tu kadaw chamei rai na, lungcsimei nunc ta, rina riumei nunc ta, lam thay makmei nunc ta, lungcgay sinswmei nunc rui, thaymei nunc rui, tiki thu, lungcsimeipu thu, ganv khat tei kaw tei ni tatlou ma, lungcgaymeipu rui kaw tei lungcsimeipu ta katuang di de, katan pat padup, kairuang na si ta katuang de. Lungcsimeipu rui lungcgaymeipu rui kaw ti, tabui kaw, kaw bauhmei na. Kaw bauh dat mak khe. Now sina lungcsimeipu thu, now kasina. Lungcgaymeipu thu now gay. Ganv khat le gang thanlou, ganv khat le gang thanlou, ganv khat le gang kalumlou, ganv khat kalumlou. Lungcsimeipu thu zipna, as ganv khat se tarai ganglou ta khang phang phet ra khang da ni ta liau bam sina. Ganv khat se gang, Christian tuang khou suai daihmei hei si. Chum dai. Mei ai sa bam ba thu, gay tu ni tu la, aniu taanv taanv chui gang ge nai na. Zip bampu rui la chang tuang di de. Khu ze luna liu kay tiu. Meic pammei khat zi gang dungc, gang meipu tu, gang khi ra phung i ta sa. Lungcgay tu zip bam tuang nai si. Ganglou mak rau kang khou, kalung ning thiam. Taw sam khou di. Lungcgaymeipu tu ganv khat na, meipu tei now chu kumna, kadiloumeipu chuang, chumeipu tat lei na. Hei mei hei, Ravguangc rui nuh mak ge, hei e, ai sa kang ni ba thu. Ravguangc kai theiloumei khou lungcgaymei khang theilou tuang ni. Lungcsimei khang theilou tuang chuna. Ravguangc theiloumei thu, lungcsimei kian, lungcgaymei kian, paap naimei guay khang, kuak kadi khwang, kuak cham rap mak kadi khwang, kamei ta lwmmei guay tei, kuak kadi khwang, lungcgaymei ni, lungcsimei ni, kamei ta lwmmei guay tei, kuak kadi khwang de, kummei tuang, tabui zaeng khou rui, Christian sw bam khou, Ravguangc tuang gaymei ding khang ram mak swna. Ravguangc kheiliak karuai ngam mak swna. Evangelist numei phum phungc bam khou, leader khou guay hei. Ravguangc tuang chumhmei tei, Ravguangc tuang gaymei tei, dinc khang e. Kalun lui khang e. Karatsa lui khang e. Ravguangc tuang Jisu hei gay the, gay the, gay the, Jisu tu gay chang e na. Ravguangc tu gay chang e na. Gaymeipu tuang siamruai swmeipu na, simei siamruai sw tuang tu nuh ni cho. Ravguangc lat sa gay e, ti thu, mei tuang gaymei, thay tu Ravguangc nang gay twna dinc khang.